So, dann verlassen wir mal das Haus Richtung Kanton. Dann habt ihr das Weed. Ich kann nicht mehr rennen. Hä? Was hat sich denn jetzt die Steuerung umgestellt? Jump in den Geschäft. Hä? Ah, jetzt geht's. Versteht man nicht immer. Reuniting the families. Versteht man nicht mehr auf dem Geschäftsmodell. Ja, jetzt geht's. Ja, jetzt geht's. get in the car okay i get in the car drive the crew to the motel yalos fuck you right Ja! Jell will put it like this, I understand what he's trying to say, but I'm always cool, fool. Okay, it's strictly one rep per second. You guys gonna have to wait here. We'll be there just in case, bruh. Thanks, homie, but I'm down with these boys. I don't like this, man. Look at all them other family hoods. They used to be Grove Street. Relax. We straight, they straight. How about you, Smoke? Hey, I'm feeling a little exposed, but I'm good. Super good. This is the Los Santos Police Department. Everybody stay where you are. Oh, shit. All units rock and roll. Ach, du Scheiße. Man, what you doing? Go, get back here, man. We out of here, baby. I ain't leaving my brother. I ain't no buster. Man, this is every motherfucker for himself. Ja, fuckt euch, ey. Wow, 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 wow. Kann ich vielleicht anfangen? What the fuck ist Mr. Mouse los? Run! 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 Okay, keine Russen, schade. Jeffers Motel. Okay, okay. Pam, da ist der Kopf weg. Oh, dieser Sound, der ist ja gewaltig. Die war es nicht. Go, go, go! Ah, komm! Aus! Eine Blüte. Gibt's ja noch ein Snack. Gibt's nicht, okay. You're hurt. Yes, gibt's mir. Ah, kurz im Feuergefecht. Ah, thank you. Lovely one. Gibt's ja noch eine Rüstung oder so. Hier liegt nix. Aber warum auch? Warum natürlich? Cops coming here from behind! I'm gonna... Scheiße, war fair. So, let's go mal. Ah! I'm gonna dodge you! 10, 2 positions! What's poppin' that? Ah! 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 Da riecht er. Ausgenockt. Hm. Suppressing fire? Huh? Do I come to your job and bump you? Ah, ha, ha, ha. Come on, ey. She's full of copper. Let me get that nix. Let me get that nix. Oh! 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 Äh, komm! What's your thing now, fool? Unit down, repeat! Unit down! Give me some fucking covering fire! Kurze zurücklaufen sollst du der Ollen. Ah, ich kann nicht sprinten. Okay, dann muss es langsam gehen. Lauf! Mist, wo war's? Noch weiter zurück? Hä? Die hat die Tür zugemacht. Oder die ist weg? Die war doch hier. Scheiße. Okay. Okay, okay. Doch, hier ist er. Hm. Es gibt mehrere davon. Have some sugar. What the fuck? Hey, give me that paper. Send them ducats over here. What took you? We're smoking rioting. They shook on us. Fuck it. Let's get out of here. Ah. This is the Los Santos Police Department. Stay where you are. CJ, that chopper's all over. Hit it! CJ, jump on that helicopter. This is Buzzard One. We are taking ground fire. Ich sehe hier nichts. CJ, that chopper's all over. Hit it! Mayday, Mayday! Buzzard One is going down. Oh, sweet. Okay. Bam! Da lieg ich da. Episch. Okay, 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 okay. Raus hier. Ah, da kommen sie wieder. Oh, schnivek, ey. I got a K here. Just fucking A-P. Yeah, bro. I mean, it ain't the pinna, girl. You got it on I-M-M? Shit. They ain't coming around. Man, they got smoke. Yeah. What the fuck? I got a K here. You got it on I-M? Man, it's getting worse out here. It's like World War 8. Caskets verbessern. Yeah. Yeah. No left or my left. Hell, I don't know. Just shoot everybody, you motherfuckers. Four bangers. Blue four door. It's back in the south end. Troubles up ahead. Call me all over ahead, baby. Baby. Ab, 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 ab. Ach, die Donuts. Hey, Schallahe an den Daunner. Halt. Ich schieße auf mein eigenes Auto. Ach, die meine Güte. Was ist der denn da? Komische Auge. Oh, schieße. Oh, schieße. Also, schieße. Ich schiefe. Ich schiefe. Was ist das? ja, warum schießt er nicht? was? so, Alter oh oh aber der Wagen ist leer Pam, in den Tanklaster rein oh, ein wunderschönes Feuerwerk sehr, sehr gut das ist immer schief gelaufen, ne? äh gerade noch mal ah, Respekt wo sehe ich mein AK Level? oh, hab keine ok, halt das ist schon die nächste S-Mission Zabre Zabre oh, aber ich sollte vielleicht erst mal was essen oh man, weg was? ja, jetzt werde ich angeschossen typisch hmmm, ein Pizzastock Pizzastock, Pizzastock, Pizzastock we're out in napkins hmm, zwei leckere Salate die machen satt und halten lange vor very healthy hopp, da jaja, wow da denn so da bin ich so the greens up Das ist es. Das ist es. Das ist es, wenn wir die Ballers zeigen, was Banging ist. Ja, das ist es. Grove Street ist King. Say it with me, niggas. Grove Street ist King. Grove Street ist King. Was'sup CJ, wo you been? Hey, sorry, bruh. I got caught up. Yeah, you probably was hittin' one of them Baller rats. Yeah, I know what you was up to, niggas. Ja, you know it? Listen up. Y'all down with CJ, right? Ja, sure. He's been through a lot. I mean, we all been through a lot. But CJ's helping us clear up the hood. He's taking a fight to the enemy. Showing all of us how he used to be. Yeah. What he used to mean to be a Grove Street family. Yeah. CJ, you my brother. My running dog. I should have never doubted you. It's nothing. But you home now, partner. Yeah, that was right. Home. For sure. Listen up. I want all y'all to go get heated. And meet me downtown under the Mulholland intersection. We gonna roll on these baller motherfuckers. All right, all right. I'll see y'all on traffic. Yeah, let's roll. Yeah, for sure. You in? Hell yeah, I'm in. I'm your running dog, sweet. Yeah, my nigga. All right, you go get heated up, and I'll meet you at the crossroad. Oh. Es wird ernst. Es wird ernst. Oh, ein Anruf. Oh. Ja, stehen bleiben. Hallo? Hey. Hey CJ, it's Caesar, man. I'm kinda busy now. Some beer going down. Essie, I gotta see you, Holmes. Tell you something. Look, if it's about Kendall, don't worry. We cool, all right? No, CJ, you gotta come and see something. Something important, eh? Well, it's gonna have to wait. This can't wait, Holmes. If I tell you you won't believe it, I swear. Ah, okay. I got about five, so it better be good. Where you at? I'm under the freeway. North side of Vernon Bluffs. Ah, that's an edit for me. You see that, homie. Under the freeway. You never know she could be her with her man. I'm not a mermaid. They're nothing. Das war's für heute. So, was haben wir denn hier? Was ich hier schon von meinen Sachen abhielt. Den LeCard on the Eleway. Okay, oh, dunkles Auto. Oh, das sieht gefährlich aus. Das ist niemand da. Okay. So, was ich hier in der Stadt, um zu sehen, was? Just in time, Essie. Take a good hard look over there. So, some boys are hanging around a dope spot. So, what? Just watch, homie. What the fuck? Oh, no. Smoke, what you into? Essie, look at that ride. That's the motherfucking green saber. So... Shit, Smoke? Crash making you sell us out? Mom! Sorry, Essie. I heard a rumor poked around. I didn't believe in myself, but... Nah, nah, you did the right thing. I owe you, Cs. I gotta go tell sweet about Oh, fuck Sweet Look, go get Kendall And take her to a safe place What you thinking is sweet I think him and the homies Is walking into a track Just go, go Oh, ja Scheiße, ey Was? Gib mir das So, wie komme ich denn am schnellsten Links, rechts Kombination Weg Ich hab's eilig Da geht natürlich keiner mehr dran Noch mal links Reicht Scheiße Scheiße Scheiße, scheiße, scheiße Was war da? Bam Ah Ah Fuck Ah, jetzt schmeier speichert Jetzt ist wieder alles weg Ja, jede Waffe Alles, was ich mir angespart hatte So, ich muss hier auch mal kurz zum Aha, warum nicht Kaufe ich mir halt hier was schönes Emanation Ähm, wo kann ich hier was kaufen? Da Ach man, es ist so nervig So, auf Enter nicht Weiter ist man zurück SNG, ja, was hast du da? Ja, dann geh mal Oh, es Äh, back Haben wir ja eine billige Pistole Ähm, 9mm kostet 2mm, na gut Buy Okay, das sollte reichen Die schon Die Tracen sind so eine Rüstung Was ist denn ein Throne? Ach, komm da jetzt Bodyarmor Kostenfaktor 200 So So Ohja Ohja Markit So, einmal hier durch die Strasse So Und ab nach Hause Ah, Mann ey Da kommen aber auch alle Nur abgeschossen Huch Wo sind die Textur Diese Schweine Ich wusste, dass die Schensgerusche sind Da fangen wir wieder Schnell vorbei an dem Pistole Nicht, dass wir mal versuchen Komm, da rein zu gehen Oh, hallo Geh einfach mal links ab So Und nochmal Telefon Naht führen Scheint fast so Hey, CJ Caesar Man I'm kinda busy now Some big going down Ah, mein Auto ist weg Hey, who told you that shit was G, dawg Ah ja, das Ritter datai Liebe, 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 liebe Guck mal, da sitzt da Keiner drin Jetzt ist doch nicht so dunkel wie eben Okay, direkt wieder einsteigen Und dann Zack Er hat sich den nur eingebildet Das ist nicht die Schwester, die ich dem Freund einbild, sondern er Das ist nicht die Schwester, die ich dem Freund Ja, das ist nicht die Schwester, das ist nicht die Schwester, das ist nicht die Schwester Beste Auto Ah, komm, nicht so viel erwarten Ach ja, da drehen wir uns nur richtig Und auch so und Jaja Geht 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 Na, kommt dann reiner. Was ist er denn? So. Oh shit, er ist getroffen. Es ist egal, man. Du musst rauskommen. The cops gonna arrive in any second. Nah, man, I ain't runnin' out on my brother. Yo, father! I'm takin' you motherfuckers! You hear me? I'm takin' you all down, bitches! No. What the fuck? What the fuck? You wanna kill the lead, huh? Man, don't pull it out of here, it's on you. Oh, balas! Oh shit. Ah. Endlich. Oh, scheiß, jetzt kommen die auch noch. Die hauen natürlich ab. Und ich kann nichts machen. Toll. Wow, wow, wow. Und das sieht nicht gut aus. Gar nicht gut. Ja, ey, Mann, wo wir at? The middle of fuckin' nowhere. Nice, clean head. Fuckin' smoke. Oh, Sweet! Sweet is alive. Alive and inside. He's in a prison hospital, being treated for gunshot wounds. Awaiting trial. Ja, somehow nobody's caught you yet. Oh, ja, you should be glad, Carl. Your moron brother's alive, your street trash soon to be turned out sisters alive and she's only sucking one greaseball stick. Things are going pretty well for you, Carl. So behave, nigga. We want you to do a little favor for us, Carl. Nein, die pinkelt auch ehrlich. Smoke does exactly what he's told. You learn that lesson a long time ago. Man, man, take it easy. Yeah, homies for life. Street loyalty. That's all bullshit, Carl. Didn't you learn that when they ran you out of town just because you let Brian die? Huh? Eddie, I can't deal with this guy. He's an idiot. Let me air this fuck around. No, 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 officer. For once, let's let the kid do something good with his useless life. He's gonna help us with the fight against crime. Right, Carl? Yeah, by any means necessary. Now you stay the fuck away from smoke and stay the fuck away from us. Otherwise Sweet's gonna find himself on a baller's block. He's with his feminine side. Hey, Hernandez, you gonna piss all day? Ah. Ne, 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 ne. He seems to disagree with some of our veterans. I'm gonna do that. Yeah, you'll never find anybody as fork-tongued as this snake-ass bastard. Soon as he gets caught with his hand in the cookie jar, he'll whistle any tune internal affairs wants him to. See, they got him hiding up Mount Chili in some place so they can manipulate his testimony any way they want to. I want you to pay him a little visit, Carl, and destroy all his evidence before he testifies. Sort this out, Carl, so Officer Tenpenny can sleep easy at night. Man, we want evidence he ain't gonna talk. Wow. Das ist ja mal sowas von schiefgelaufen alles. Ah, ich freu mich so, dass ich hier bin, dass ich erstmal speicher. Yes. Das ist ja mal sowas von schiefgelaufen alles. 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 Untertitelung des ZDF, 2020